Үөһэ Бүлүү улууһугар Кыһыл көмүс кыптый бүтүн республикатааҕы баттах кырыйар талба талааннаахтар күрэхтэрэ ыытылынна. Тэрээһиҥҥэ биһиги устар бөлөхпүт сырытта. Үөһээ Бүлүү улууһун Үөдүгэй нэһилиэгин Ийии сынньалаҥ киинигэр Кыһыл көмүс кыптый тыаһалын кынаата. Бүтүн өрөспүүбүлүкэтээҕи баттах кырыйааччылар күрэхтэригэр араас улуустар маастардара мустан талааннарын көрдөрдүлэр. Күрэхтэһиигэ аан бастакытын талааннаах тарбахтаах маастардар эр киһи баттаҕыгар араас быһыылаах ойуулары кырыйан көрдөрөр түһүмэхтэрэ киирдэ. Манна узор түһэриэхтээхпин. Узорум пока биллибэт. Хайдах Узорбун хайдах гынарым буолуо диэн бэйэм билбэккэ сылдьабын. Аны походу хайыырыный, оҥорорунуй? Это мужская обычная, ну, это модельная стрижка с хайр тату диэн был рисунок это хайр тату. Обычно молодежь, подростки день. Бу манна билигин модная тенденция уруһуй татуировка буолар. Ол туох конкурска быйыл саҥа киирдэ. Иккис түһүмэххэ кыыс оҕо күннээҕи бүрүчүөскэтин оҥордулар. Онтон түмүктүүр үһүс түһүмэххэ сүктэр кыыс бүрүчүөскэтин көрүөхтэн кэрэтик оҥорон, көрөөччү дьүүлүгэр таһаардылар. Прическаны оҥорорго хаамай ыарахан табу плетение көрөр үчүгэйдик лаахтыахха наада, конечно, кыратык туох оҕус буолла. Үчүгэй баатыкатынна. Саҥа саҕалаан эрэр уонна идэтийбит маастардарга диэн икки бөлөҕүнэн ыытыллыбыт күрэхтэһиигэ Үөһээ Бүлүү идэтийбит маастара Васитома Васильева муҥутуур кыайыылааҕынан биллэрилиннэ. Онтон саҥа саҕалааччы маастардарга ыраах Нам улууһуттан кэлбит Марта Макарова бастыҥынан ааттанна. Хинди ойуу таһаарарга миһими манна чокка линиятын таһаарыахына да чаны биирдэрэ ыраахтан көрөргө чокка көстөр. Мин башы опытым суох бу эппиккэ дылы бу хаҥа ойуулаан эрэн диэн курдук. Үс күннээх тэрээһиҥҥэ маастардар кыыс оҕо сэбэрэтин, Араас быһыылаах бүрүчүөскэлэри оҥорууга, баттаҕы кырыйыыга бэйэ-бэйэлэриттэн уопут атастаһан, сүбэ-малан чаҕылхай талааннарын эбии сайыннардылар. Василина Федотова, Александр Адамов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.